Paykun saare ngal, payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. E nder o vidéo ɗo, e yewtay fii piiji ɗiɗi, tawɗi ɗo woni très important actuellement, parce que ɗon anndi buy no informé, buy informaaki. Haray ko anndingol taw jamaa o wata ɓe sikkito ko pellet président Mamadi Doumbouya est le candidat, est le futur président de la République. Parce que haani woɓɓe ari no sikkude ko sama kala. Ko ɗum waɗi si mi wi'i on, so on jokki blogueur opposition on, ɓe faayinay on, ɓe faljina on. Parce que anndi tagaaɗo, si mo falji, mo faalaa faljineede, haray hino yurmi. Donc, haray ko anndingol on, président Mamadi Doumbouya aray janngo Côte d'Ivoire. Donc, anndi mi haaluno ko mi woni Dakar, mi inni on, tertee ngu jikku mon. Wonee yimɓe yiɗuɓe leydi mun ndin. Wonee yimɓe jaɓuɓe ko wiyetee kon honnêteté. Wono réel. Awa président Mamadi Doumbouya no arde Côte d'Ivoire. Je vous avais prévenu, mi inni on, Afrique de l'Ouest ɗo, hannde kadi gooto jooɗotaako yawo lanɗo leydi amen ndi. Je vous avais prévenu ça. Mi inni on paykun no waawi dogude kono waawataa suuɗaade. C'est ça qu'il s'agit. Hakkundeeji men wata e yennindir parce que hino ɓurda. Mo alaa sabu o no mari sababu. Ko wattangol yila e ko watta kon. Aduna anndantaako. Min hay si ɗa monani lan ɗum ko haaju ma, parce que ko duwaɗa waɗugol taw ka affaire ma, ko ya anndu paykun saare hooloraama, habboraama hay e huunde. Nde mo waɗa golle makko ɗen kadi o lanndotaako ma. Donc min si ɗa moni, ko an anndi ko moni, min monanaaki ma. D'ailleurs, Alla tagataa ma infiltré, heɓeɗa hara hiɗa moni. Tawata ko an e paykun saare gerdata, gerda e avenir ma on taw. Gerda fii e wonugol neɗɗo, annda ko on ɗon fewndi wola fii leydi ma. Et rappelez-vous, ɓee doguɓe Sénégal yay fatti Côte d'Ivoire, ɓe sikki lanni. Donc, haray ko anndingol on, président Mamadi Doumbouya no invita ko wiyetee kon invitation supérieure, invitation d'amitié, invitation de travail. Haray ko mi toroto taw kala Guinéenjo wonɗo Côte d'Ivoire, fuɗɗori man haa Abidjan, ko yo on anndu président Mamadi Doumbouya ko président mon on non. Haray kala heɓuɗo feere casquette tun. Sabuna on meeɗaama wi'eede, wanaa ñande guriwal bare ne'etee. Si tawii hiɗa yiɗunoo CNRD, yaltay jooni feeña. Ɗaɓɓutu t-shirt maa kun, ɗaɓɓitaa kepiiru maa ndun, hara a yejjitaali ko o granding ɗo woni. Sabuna kala jokkuɗo opposition fii maa bonii. Haray ka mon ɗaanike, yejjutu. Kala piiranɗo opposition Lagine ɗo taw ka tufunde men ɗo, o yi'i population o wi'i hannde kadi ma yanta opposant. Ko aaninta goɗɗo, ko a o heɓa lanɗo wawɗo a président Mamadi Doumbouya. Menen Alla okkataa men lanɗo wawɗo a président Mamadi Doumbouya, men piirana opposant jo. Si tawi ko ɗum goɗɗo hoolorno, yo on tigi ar hikko yeeso. Menen men laaɓani o e, o yi Aliou Ba piiranaaka ka. Hay gooto piirataa ɗo Lagine ɗo. Ka tawata ko fii ɗo taw wona wolide fii mo, goɗɗo no piira ɗo. Awa yimɓe ɓen duwama wattande yila heɓa hakkil. Wano Amérique fewndo mo memmini ɗo manifestation politique, ɓe puucinte haa ɓura Iran. France woletaake. Belgique woletaake. Hannde président Mamadi Doumbouya est validé par la communauté internationale. Awa meɗen arde lammingol président Mamadi Doumbouya e nouvelle ji kesi. Parce que menen na haala wingi tun. Menen na jooɗagol ɗo o wi'a, "Yii kaari wowli, kaari wowli." Nous, on parle pas ce que les gens ont parlé. Les gens parlent ce que nous, on parle. On faami, moneeji mon ɗin on gerday e mum. Ay tagaaɗo si wuufi konngol bonngol, ko lorra tun. Ay ko ko miijani ɗon président Mamadi Doumbouya ko ɗum woni ɗon hettude. Wallahi ndaare tun, anniyeeji mon bonɗi ɗin, ko ɗum woni ɗon hettude. Haray janngo hiɗen Côte d'Ivoire. Enen e président Mamadi Doumbouya, haray kala militant CNRD pro, yo immo wakkilo dadito, ɓe wi ko golle ma ɗe yoɓata ma, wata haala goɗɗo. Wata jento, ɓe wi non mo huli gite huttata nagge. Ɓe wi mo huli gite, mo huli gite huttata hoore, ko non pular ngal holliri. Ay non hino tawa tawaaka, ɗum ko haaju mon. Mi haalani on non ka rottetee ɗon, ka defetee ɗon, ko ɗon ñaametee. A humataa be'u ma e baalun e boowal. Mi haalani on ɓen ɓe jokkuɗon no ndaarude no artira. Ɓe faalaaka on, ɓe yiɗaa on. Onon non on anndaa ɗum goy. Kono non on anndataa ɓe faalaaka on, ɓe yiɗaa on haa ñande ɓe sikki ɓe gayni haajuuji maɓɓe ɗin. Ɓe faalaaka fii mon, ɓe yiɗaa on. Anndi kon ɓe wonirnoo ɓaawo mon ko parce que ɓe utilisude on. Hiɓe utilisude on ka duuɓi mon, hiɓe utilisude on ka jawdi mon, hiɓe utilisude on ka leñol mon, hiɓe utilisude on ka golle mon. Annane nde ɓe inna non militant. Hombo, ɓe yaltini ɗo militantjo maɓɓe gooto. Gooto militant ɗo parti. Tout le monde sont des militants de CNRD. Ça, c'est clair. C'est-à-dire, président Mamadi Doumbouya est le père fondateur de la nation. C'est-à-dire, o refondi pays o. O holli Guinéenjo faalaaɗo ko faalaa kon, annduɗo ko faalaa. On président Mamadi Doumbouya sincaniima laawol. Acce haa ko min formi kon ka CNT yalta. On annday président Mamadi Doumbouya ko menen wi'i on. O laamoto tanke himo waawi. Ɗum feƴƴiino haala. Anndi mi yi'ay ɗo ɗum victimise o ma tooñon population. Si mi hannde communicantjo opposant no yenna peuple Guinée. No yenna peuple Guinée on ko laasɓe. Ko honɗum peuple Guinée on waɗanta on? Menen ko men piirayno. Ko haa men heɓa lanɗo waɗoowo laawi, lanɗo waɗoowo ponji, lanɗo fottinoowo Guinée. Je vois des personnes réfugiées qui n'ont pas là où dormir, sauf que l'État canadien ou européen lui donne à manger. Parce que mo landike ma e, mo landike ma e ittu sadaka jonna fenoowo, okku wonɗo France ma Amérique, ma wonɗo Canada. Je te dis ça aujourd'hui. Mo landike ma ya ittu sadaka jonna fenoowo, jonnu les gens qui sont passés par Nicaragua. Fenaande, fenaande. Waalay ɓe waala, fenaande fina ɓe fina. Sa nanu hiɓe fena, sa yi'i hiɓe fena dans leur clan, quand tu les entends dans leur position, ko ɓe waawi fenaande kon, ɓe alaa de. Menen non, si ɗon waawi fenaande, fene haa arton ka leydi mon. C'est plus important. Ta tagaaɗo fenu haa o dogine leydi makko ni. Vous comprenez? Alors, ce que je vais vous dire ici, si vous pensez en parlant des Occidentaux, ça fait pleurer. Quand je vois un Guinéen nous parle, yeah, on compte sur Macron. J'ai tombé dans une vidéo, j'ai vu un sorcier qui nous dit, Macron, n'acceptez pas de collaborer avec Mamadi Doumbouya. Ça, c'est quelle comédie, ça? Vous pensez que président Mamadi Doumbouya est un président de parti politique? Retenez une chose. Retenez une chose dans vos têtes. Nous, on ne se compare pas à personne, mais la Guinée n'a pas gagné un président honnête et clair comme président Mamadi Doumbouya. Ça, je vous dis ça aujourd'hui. Lan anndi non tôt ou tard on faamay, parce que hannde président Mamadi Doumbouya no arde Côte d'Ivoire. Kala annduɗo no détourni mbuuɗi, ma yehi piiji amen ndi ya jooɗi Côte d'Ivoire. La personne n'a qu'à se préparer pour voir un autre pays encore. Parce que Dakar, là, c'est fini. On a mêlé le terrain. Maintenant, on vient en Côte d'Ivoire encore. Toute personne, toute Guinéen là, qui s'oppose à notre régime parce que tout simplement, tu souhaites la Guinée à un malheur. Oh, on arrive à Côte d'Ivoire demain le 17. Donc, préparez-vous, hein. Si vous pensez que vous pouvez être en cachette là-bas, ah, vous allez comprendre. Taw on sikku he, taw on ƴettu yimɓe men ɓe yeeyeteeɓe on mbuuɗi. Si tawno ko mbuuɗi soodata bano Adama, haray no hannde alaa mo alaa ɓiɗɗo. Anndi mi yiɗaa ɗaytine ɗon, parce que no yurmi. Ay tagaaɗo, si o waɗaama ka hakkille makko, e tagaaɗo on ko yeeyeteeɗo, haray hay an tigi a alaa valeur. Sa yi Alla tagii tagu ngun, o inni bano Adama wanaa ko yeeyetee, wanaa ko yeeɓetee, ko fii yo tagaaɗo heɓu hakkille. An sa miijitike ka hakkille ma, haa a wi'aama bano Adama ko yeeyetee ɗum, haray ɗaɓɓu mbuuɗi soodaa. Parce que haray c'est très important. Alaa ko mari valeur ka aduna ɗo ɓuri bano Adama. Parce que a yahataa e marché hay gooto tawa neɗɗo no yeeyee. Kono ɓawto ka tawi ko fenaande nden faggiti ɗon, ko ɗum woɗɗini on laamu ngun. No yurmi, ha? Parce que tagaaɗo, ta jaɓu goreejo ma fenanan ma. Ta jaɓu goɗɗo fenane ɗa udditi gite. An ko honno goɗɗo wirta ma goɗɗo no yeeya? On peut pas vendre quelqu'un, hay jeliijo yeeyetaake. Ɗo yurmi, parce que anndi on acceptaali on perdi, kono non on perdi tant que on iwaali ka opposition. Menen non men darotaako men tewto ka perdi, men perda leydi amen ndi. Ça, c'est impossible. Vive président Mamadi Doumbouya. Alaji Mamadi Doumbouya, c'est un sens pour la Guinée. Anndi, mi haalani on yimɓe ɓen fini, jama on faami. Jama on hannde kadi jaɓataa manigance on fenaande nden, c'est fini. Onon tigi ndaare on sonjodi e hoore mon. Hannde buye mon no ton no regreti. Hino ninsiti. Hannde onon ɗoo fof so on lannditaama kala ko waɗan ɗon parti politique yo remboursé, hara on fof ko milliardaire ɓe. Haray ko milliardaire ɓe, hara ɗon mari mbuuɗi. Parce que vous avez gaspillé votre argent et devez vous rembourser. Hara non na duuɓi ko perduɗon kon. Imagine. Kamɓe ko ɓe faalno ko yo Paiko Sari woni réfugié jo haa o maaya, hara o tippata e ndi leydi ɗo. Hara mi huɗa. Président de la République on, son excellence général Mamadi Doumbouya, wuurugol ñallal Lagine no ɓuri wuurugol Paris, no ɓuri wuurugol États-Unis. Je te dis ça. Wuurugol ma ñallal gootal fewndo ɗo ni e nder Lagine, ko fotanta bano Adama jeyaaɗo Guinée ko so maayi o naati aljanna, tu peux pas connaître ça. Je te dis ça. Ay hannde ka jooɗiɗaa ɗon Paris, hiɗa jogii photo hoyi, hiɗa woola fenaande. Un Guinéen qui vit à la maison centrale est mieux positionné que celui qui vit à Paris librement. Parce que ko ɓooyɗon ottude ɗon, ko ɓooyɗon siikude ɗon, vous parlez de la Guinée. Donc, ça fait une honte, comme je l'ai dit ce matin. Quelqu'un qui se bat pour un pays et il se trouve à réfugié en nous parlant des histoires, des fausses histoires. Jokke o journaliste jo wiyeteeɗo Babila, so o fenii ɗo fenaande, ko ay banque centrale on no wawi mo waɗande kale. Ma ɗum o wiyeteeɗo ɗo Abdoul Latif. C'est-à-dire, hiɓe fenana on e hoore ko ɓe annda, vous les écoutez et ils vous conduisent dans la merde parce que vous ne connaissez pas la vraie histoire. C'est comme les gens qui vous disent, voilà, ko neeɓi be Sellu laamoto. On to, ɗo, o pays ɗo. C'est déplorable, c'est honteux. Parce que fenaande nde ngalaa nokku ka base. Ça, je vous dis ça. Alaa hay nokku ko kali, mo landike ma ɗo hannde, ko honno Sellu laamorta. Taway ko fenaande fus. Onon non ɓe haɓɓiti ko yo jokku ɗon. Est-ce que menen men inni yo yilto? Men innaali yo yilto, ko men wi'i on non ko fenaande woni nder ton. Mi haalani on o congrès wonɗo arde ɗo o mo ɓe woni mantorde ɗo le 6 juillet laataako. Parce que on yi'i article yaltuɗo on sur Guinée News. Yaa e ndaaron. Mi haalanii ma tagaaɗo, so o fondaaki e laamu naafi, ɓen na laamu faala. Ɓen, c'est-à-dire ɓe opposiɓe no waɗa ɗo faux militant yaagal fof ko mone président Mamadi Doumbouya ɓe woni, mone leydi ndin. Ɓe yiɗaa Lagine heɓa pont. Ɓe yiɗaa Lagine heɓa courant. Ɓe yiɗaa Lagine wona dans les voies. Ko ɗum woni mone maɓɓe. Jooni non hay men anndi ɗum, hari ko menen ɓe woni utilisude. Ko ɗum waɗi mi wolanno ñande goo haala ka mon Dakar, mi inni, mi yiɗaa yahugol mi acca on. Nde ñande mi nani goɗɗo no commente no ina, toi tu n'es pas important. Min mi anndaa lan. No gasa hara ɗa ndaara lan, mais tu me connais pas. Parce que min gooto utilisata lan contre gooto. Min mi haalani on ko Allah mi hoolori, wanaa ko Pullo Fuuta wolata. Parce que min mi wata wonde contre goɗɗo. Faut retenir ça. Je peux pas être contre quelqu'un. So ndaari hannde ɓe ɓurɗon hoolorde ɓen golle maɓɓe fof Europe ɗo, ko yima ama organisugol fii no amire, fii no fenire, c'est ça. C'est ça leur programme, hein. Ɓe alaa plan fus. Ɓe alaa hannde stratégie wi'ugol, e yo men ɓatto président Mamadi Doumbouya, men wallito mo fii no leydi yaara yeeso. Tu vois, des individus mal intentionnés qui n'ont aucun avenir, qui ne sait pas comment faire les choses. Ils sont là à s'agiter, kaari no woni contre amen, kaari no woni contre amen. On alaa hay ko maayon. On tawaaka e sukaaɓe ɓurɓe wakkilanaade leydi ndin, on goɗɗo haajaa e mum. Hein, toujours, c'est nous vos supérieurs là, on ɗon contre mum. Si mi yande Pullo Fuuta no jooɗo, no waɗa vidéoji, fiyan hara lan kirɗama. Billahi, wallahi, tallahi, hakkunde Allah. Mi wi'i ma si tawi ka Pullo, ka vrai, artu ka leydi ka. Artu ɗo. Tu vas batailler ici. Tu vas te montrer qui tu es devant les Guinéens. C'est là-bas que tu vas savoir. Président Mamadi Doumbouya haajaaka e naafiqiijo. Président Mamadi Doumbouya haajaaka e neɗɗo mo yiɗaa la Guinée. Président Mamadi Doumbouya haajaaka e wi'ugol an hiɗa mari diplôme maa alaa. Ko ɗon nanata goɗɗo no inna, non, Paikoun Sarr n'a pas de diplôme, il doit pas diriger. Pendant des années, moi, je te dirige sur ma page, tu es sur mes idées. Là, tu n'as pas pensé à mes diplômes. Ka, a miijitaaki on suma Paikoun Sarr alaano diplôme, wata mi ndaaru mo. Pendant des années, ɓuri 5 ans, min Paikoun Sarr miɗo dirige ma, tu restes dans mon colonie, e hiɗa ɗon, mais tu pensais pas à diplôme. C'est lorsque tu me vois avec le président de la République, tu me parles de diplôme. An non a yejjitiino mi dirigino ma, mi dirigi hay jokkuɓe ma ɓe. Hay ɓe hoolorɗaa jokkuɗaa ɓen, ɓen tigi mi dirigino ɓe. E président Mamadi Doumbouya dit, kanko mo besoin e Guinéenjo mo alaa diplôme. Hara ka Guinéenjo, Alaa diplôme, tu ne peux pas écrire, tu ne peux pas lire. Awa tagaaɗo si o dulli, kanko e laamu, kanko e laamu, kanko e laamu, ɓe woɗɗondiray. Nelaaɗo men on no yewti ko laaɓi buy e hadiisiji makko, o wi'i, yo Allah okku en lamɓe moƴƴuɓe e hoore men. Lamɓe moƴƴuɓe e hoore men. O wi'aali yo neene gooto makko laamu, o wi'aali yo baaba gooto makko laamu, o wi'aali musiɗɗo makko yo laamu. D'ailleurs, Allah no kondani on e piiji ɗi wonnon mo yeddude ɗin. Parce que an e min hiɗa anndi ko Allah lammini président Mamadi Doumbouya. Toi-même, tu le sais déjà. Fowre ma nden e anngal anndugol ma Allah. An tigi hiɗa anndani hoore ma ko Allah lammini président Doumbouya. An a waawataa mo ittude ɗon. Wallahi, billahi, tallahi. Buy e mon no wowla ɗo. Buy e mon no fena ɗo. Beaucoup parmi vous no wowla ɗo. Ñande kala wadduɗon e Général Mamadi Doumbouya gite nayi, on annday na ko hekkoton kon ka yaasi hekkoton nder la Guinée. Président Mamadi Doumbouya wanaa jiwo goy. Il n'est pas femme. Je dis le jour que tu vas faire quatre yeux avec Général Mamadi Doumbouya, quand tu quittes là-bas même, an tigi a heɓanay hoore ma waaju ma ngun. Terte fenaande nani. Terte fenaande. No woodi ko wolte, no woodi ko woltaaki. Mi faalaaka yo on wonu addi sakkiti. No yurmi non, parce que je vous vois dans ça. Et je trouve que c'est déplorable. Parce que tagaaɗo, si o hollete o yi'ataa, o wolane o nanataa, karan so o yulta. Taga tawat hoore mum neɗɗo huɗaaɗo. Nani, na e faale ma président Mamadi Doumbouya laamoto, na e faale ma président Mamadi Doumbouya iwata. E mi rasiri ma, mi alaa intérêt e fenangol ma président Mamadi Doumbouya o laamoto. Tant que himo wuuri ko président. Nana ɗum sino henan ma. Hiɗa huti ɗum non, kono ñande kala fini weeti o a udditay page ma on ndaara tawa ko ɗum woni arde. On yii taw ka ministre d'administration territoire, ɓe waɗani en salndu organisé ndu élection. Parce que min mi haalani président Mamadi Doumbouya. Min mo he, ɗo, ko menen sukaaɓe lamminta ma. Sa yi a wonta candidat, min portay plainte contre ma. Parce que menen Allah addanta min suka wawɗo naɓudude e aduna on. Waawa résistude, waawa muññagol, waawa détournagol. C'est-à-dire, waawa piiji ɗi fop, waɗugol piiji ɗi fop, muñño jama on, goɗɗo ara ina ittete ɗo. Mi wawataama jaɓande ɗum. Si tawno mo marno on idée atomi naatude ka leydi ɗo, o anndi ɗum ko sama kala. Et puis menen meɗen rasiri mo à 100%, parce que menen, min wowlataa fii yo goɗɗo innu yehi ko leñol amen. Ko fulɓe njelo président Mamadi Doumbouya nomi ɗo. Fulɓe njelo. C'est-à-dire, vous prenez des trucs qui ne va pas avec notre communauté. Ko njelo o nomi ɗo. Wallahi ɗen dulli. Vraiment. Yimɓe men ɓen ko haaju maɓɓe ɓe anndi quoi. Awa Abidjan meɗen arde. Abidjan meɗen arde. Côte d'Ivoire, nous venons là-bas. Président Mamadi Doumbouya est invité par le président Alassane Ouattara. Il va être là-bas demain. Préparez-vous. Taw jaɓu gooto yaltina on e programme ji ɗin. Ɓe tuunini Sénégal haa ɓe gayni, hari ɓe faala yawde kadi ɓe tuunina Côte d'Ivoire. Ko onon non mi woni wolande. Wata on jaɓu. Wata on wattu hoore mon ɓaawo. Naange ngen ko yaltunge wo liilante. Abidjan, yo Guinéenɓe ɓe mobilise, ɓe détermino. Ɓe wi non tagaaɗo kono way wo ko ɗum ɗon o waɗante. Écoutez, o yi ko feƴƴi kon Gabon ka. Gabon foppo faami, kala population wonɗo Gabon hino jaɓi nunɗi accepti. Woni vrai. Wi, "Ah, meɗen jaɓi président Mamadi Doumbouya ko lanɗo amen." En salaaki ɗum. Menen kala arɗo ɗo kanko laami men. Faami, Abidjan. Kala wonɗo, woni pullo, woni maninka, woni soso, woni forestier, yo foppo yalto holla Ivoirien ɓe ɓen ɗo mari lanɗo nani. C'est à vos intérêts. Je vous parle en tant que communicant. Yalte dès maintenant. Ce que je vous avais dit, kiikalaajo laamotaako ɗo. Ɗum mono fa, si ɗa waɗi ɗum ko hakkille ma ittu. Ha, menen haray siga men fof maayi. La Guinée ɗo, c'est pour la jeunesse. C'est pas pour les vieux. A waawataa wuurude ngurndan maa ɗan haa ɗan lanna. Haɓɓitoɗaa a wuura e ngurndan amen ɗan. Ɗum ko fenaande. Kala maɗɗinɗo ma ɗum, on li petin. Je te dis ça. Kala ko waawataa waɗde, arta ka leydi ma, gollida e leydi ma ndin, gollida e laamu leydi ma ndin, immano ɗum. Hein? Immano ɗum, ta jento ko goɗɗo wolata. Faut même pas écouter ça. Parce que janngo, janngo, ko ko waɗanɗaa leydi ma ndi kon, ko ɗum ɗon woletee. Hay ɓe wonɓe yennude ɗo e commentaire, ils font se rallier. Parce que kamɓe tigi ɓe anndani hoore maɓɓe ka conscience maɓɓe. Nous avons pas de même poids. Nous avons pas de même valeur. Et on n'est pas de mêmes objectifs. Na e laawol, onon si tawi onon jannguɓe mon ɓen waawataa ɓattaade lanɗo on wallitoo mo ka ganndal mum, on jannga. Moi, je me demande, ɓiɓɓe fulɓe wi'ɓe ɓen no janngi, ko diplôme honɗum ɓe mari? Si tawi pullo Fuuta ko ganndal Ceerno mo Nenen Bo jogitii, si ɗa faala hay ko diplôme ma on. Ça, je te dis ça aujourd'hui. Si tawi an ganndal ma ngal, ko jannguɗaa kon fop, ko finuɗaa, dawɗaa, yahuɗaa e école fop, tawi ko ganndal Ceerno mo Nenen Bo jogiɗaa, faut jeter ton diplôme. Haray alaa nafa. Si tawi an ka janngu, tawata fus a waawataa waɗde sina winndugol livre ji détruisa penaale, ce n'est plus important. Si tawi ɓiɓɓe fulɓe jannguɓe ɓen, si tawi diplôme mon on fop, diplôme mon on, c'est comment écrire et détruire un pays et dire que, c'est-à-dire de prendre des propos ethniques, haray alaa diplôme. An ganndal ma ngal darnanaali ma suudu. Ganndal ma ngal naɓaali ma hay nokku sina e tampere. Ganndal ma ngal naɓaali ma sina e bar. Ganndal ma ngal naɓaali ma e waawgol associegol image ma on e développement leydi ma ndin. Haray ko nafa on ɗum jannguɗaa? Dites-moi, si tawi Ceerno mo Nenen Bo no janngi, ko jelu o mari ka compte bancaire makko? Il a combien? Être patriote dans la pauvreté, c'est sans dignité. Je te dis ça aujourd'hui. Président Mamadi Doumbouya no ɓuri ɓen ɗon fof diplôme. Parce que neɗɗo, faut savoir ko no jannganɗaa. Mais pourquoi? An ka intellectuel fuu sa ala. Sina fenaande. Mais je vous dis parce que ko ɓen hoolorɗon. Aujourd'hui, je vous dirai une chose. Si tawi an a woni intellectuel, haa a wawi wa Aliou Ba, tu finiras par la prison. Sauf que tu n'es pas intellectuel. An jannga haa tawa ko prison yahata. Tu te bats pourquoi? Mais je vous pose la question. Est-ce que ɗum c'est être intellectuel, ça? Ça, c'est intelligent? An jannga, tawa ko, tu vas aller à la maison centrale. Ko moi, je me bats pour la nation. Je me bats pour la... Aɗa waawi baataade ɓuri Doumbouya. Fenaande faalanaɗaa Guinéenɓe ɓen. Président Mamadi Doumbouya a pris un dessus, il a pris Alpha Condé. Voilà un vrai combattant. Voilà un vrai patriote. Lui, il s'est levé, il dit, bon, mi Mamadi Doumbouya hannde mi laamoto pays on, goɗɗo wata innude ɗum laatla ko si Allah jaɓi. O yaha waɗi golle makko ɗen no labira. An jooɗoɗaa ɗa parce que tu te crois ton stylo, voilà, et ton diplôme là. Et moi, je suis diplômé. Je vois même certaines personnes me comparer d'Aliou Ba. Moi, j'ai pas de diplôme, hein. Moi, j'ai pas de diplôme. Je suis pas un universitaire de Sorbonne ou je suis pas un écrivain comme Thierno Mounene Mbo. Mais ce que je vais faire, Thierno Mounene Mbo peut pas faire ça. Parce que min mi gidata yimɓe ɓen e fenaande. Moi, je suis pas de ce genre de personne. Thierno Mounene Mbo a fini quoi? Rien. O woni mawɗo hannde. E ko so waɗi post, des illettrés comme vous qui n'ont même pas de téléphone en valeur, qui vont aller commenter là-bas. Il a raison, il a raison. Il n'a jamais géré même une préfecture.